Sepital Miri ari Bintulu ke Miri. Nya meli aku semalam sekut hari nya Welcome back to Apa If Channel. So Kita menyaksikan nya lah. perkahwinan Lama Stalin nya bila Ros tu dan Ros. belajar kerja Miri kin. Lalu diau enggau aku nganti apai aku dia lah. Angka nya meh kebuah aku diasuh orang bejaku tu nyadi ka pilot tu. Okey. Nya kebuah ti deka kami okey. Okey menyadi nyadi nyau ngenang endo nya meh ti agi sekula meh kerja miri begulai enggau aku kurang lebih lima taun dia enggau aku nya meh baka anak iya dia tu. Aaa baka anak aku nya meh nganggap bala bala anak aku pun bisi serebak enggau iya. Nya ke nyadi bala menyadi iya. So nya gaga man ati ku sehari tu jaku tu. Jaku nyadi apai iya. Okay iya minta peda lalu enda meri semua malam ngagai kita tadi. Selamat malam selamat gawai ngagai kita ke semua ditu. Dibasa ka aku uhh pengulu tuai-tuai rumah uhh enggau bala indu nembiak ke bisi ditu malam tu. Lalu selamat datai ngagai raban bala pengantin lelaki ke datai ari jauh. Au jauh tu kini minta ampun engka jalai nan tu manah tang bala ku arap ke tang terima kasih ari Tuhan kita udah mujur datai ditu enggau selamat. Terima kasih ngagai kedua-dua pengantin kitai ti udah maya ngasuh kitai datai baka semalam tu enggau seduai berami gaga ati. Laban sehari tu pengawa ke sehari tu chukup besai reti iya ba seduai iya. Seduai iya nama ngepun ke ruang bilik seduai, ngepun ke pengidup seduai. Kitai ke datai ditu ukai semina arap ke kitai ke datai ditu ukai semina enggau seduai berami tang arap kitai merekat seduai, besampi ke seduai, ngambi seduai iya mujur. Dalam diri ke rumah tangga rumah tangga seduai iya. Au nya pinta aku enggau kita ditu. Tang malam tu kita sigi tetap berami lah. Amat iya seduai iya udah meri kita peluang meri kita masa lalu meri utai kena kita berami malam tu. Aaa endo Ros, aku enda tentu mayuh jaku ngagai dik. Enda nemu ngajar dik pelaba aku nuan udah chukup matang, nuan udah chukup umur maya namai aaa maya nuan rugi diri kediri. Nuan pen bisi ga pelajar aku enda ulih enda tentu ulih ngajar kita pelaba aku lebih nemu agi tuai dik aki dik. Aaa ni utai chelum ni utai burak. Nya aku enda ngajar dik baka orang mayuh tu. Tang ngagai nuan Igat aaa Stalin ah. Jaku ngagai nuan Igat Stalin diatu kami udah meri nuan tanggungjawab ti amat besai kami nyerahka anak kami dalam jaga nuan. Impun iya jaga manah iya ngagai pengidup ti menyana aaa. Anang ngeleka ke anang nempaya ke ngapa. Nya pinta aku sebagai apai lalu sebagai aya iya. Ngambika seduai ila desa tau beteresak beranak beteresak mih mayuh munyi ko jako tai rumah tadi au. Ngambi mayuh anak mayuh teresak. Nya tai pinta kami. Ngambi seduai mujur. Utai ke paling penting kitai agi ka sebut ditu nya baka diatu enggau uhh Ros diatu indai dia siko dia udah jadi laki laki dek tambah indai dia siko da indai dek apai dek nadai diatu tang diatu dek bisi apai apai laki nya laki dek nya apai dek so dek mesti. Nama ko kitai nganggap apai laki dek nya apai dek anang milih sekali-kali anang anang bechiping luai dek bela jaga ruang bilik sepiak-sepiak nya pesan aku. Iga Stalin pun ke nya dek bela iga bilik tau nadai orang laki iya. Bisi menyadi laki enggau nya tang udah bisi ruang bilik ditu. So diatu dek nyadi ketuai sanggup megai sanggup pengawa nyadi orang laki ba bilik tu. Ingat ti nya kami ngarap ke dek megai sanggup pengawa sebagai orang tuai bilik ba bilik di kem baru pasuk ditu. Au. Kira ke penudi jaku aku, aku sampi ke pengerindu seduai makin lama makin tegap jam penyampat seduai aa bulih anang au. Anang delay delay production terus. Betul kena? Betul betul betul. Anang betul kitai. Lebih terus lebih ujung ujung lah bulih lah rugi diri empu. Production mayuh-mayuh ke nya. Nya ngalau-ngalau uhh ti bisi pengaga ati aku tu sigi. Aku ka meri tos ngirup ngagai seduai pengantin tu tang bisi chara tos lagi nama Dodi lah. So Rudia semalam lalu arap ka seduai ti laki bini mujur. Lalu kitai ke ditu malam tu kitai berami meh. Anang nama nya berami enggau ti senang ti gaga anang anang beberi jaku jai enggau pangan diri. Kitai berami nya amat enggau ti gaga. Terima kasih. Okey, terima kasih wakil apai indu ke udah meri jaku lalau. Ngagai bala pengantin enggau bala kitai ke bisi beruai ditu. Ti udah wakil pai indu bejaku tentu bisi mega wakil ari apai laki. Enggau pasal kusai aku ngangau ke apai laki empu iya nya Encik Jelani Mitul datai ke mua kitu. Ti iya apai laki. Cas dulu. Terima kasih. Keterima tu meri terima kasih ngagai Tuhan laban iya udah ngiring pejalai kami ke datai ari perintah ari ba kitak Penan tu enggau selamat datai di rumah tu ba Jonathan ke Bekau Malam tu. Tadi isang aku bisi minta kitai sudi enda lama lalu bagi pihak kami pun dari ke pihak kami minta kitai sudi seminit laban isang aku udah nadai ulih enggau kitai berami ba pagi tu lalu ini. Aki bos pin baru nya ngagai 3 minggu kemudian. Okey, seminit aja. Okey, nya aku empu. Satu, dua, tiga. Okey, sebilik nya lepas. Meri selamat lemai sereta meri tabi basa lebih agi ngagai tuai rumah Jonathan di Genan ditu. Lalu tabi basa mega ngagai pengulu-pengulu kita. Minta ampun aku enda nemu nama tapi pengulu pun bisi. Tuan Pemanca kini, YB kini. Laban kita tu tadi dalam pengan diri. Lalu ngagai orang kerja perintah diberi tabi basa mega bala-bala bos-bos Lalu ngagai gereja kerja ba kompeni kini lalu ngagai semua kitai ke ditu enda ulih di nama nya beripis lalu mayuh amat ku kitai tu. Meri terima kasih lalu ngelalu ke penyertai kita ngagai pengerami anak kitai Stalin enggau Rose baka ke uhh lemai tu. Baka peda kita disaksika bala kita ke lemai tu pengawa ida uhh besemua nyadi di entara Stalin enggau Rose. Nyadi aku sama-sama sama-sama meh kita besampi ke seduai iya lak keduai senang lantang nguan menua. Tau beranak tau besak dudi hari ila. Lalu terima kasih sekali agi meh tuai udah nama nya nyemput kitai uhh nyukung pengawa sesuai ke rumah tu. Lalu ari semua kitai ti bisi ditu laban enti ngagai kitai. Rumah tu ke udah dijemput kita ni nya nyadi pengawa bagi aku. So terima kasih mayuh ngagai kita udah kiruh datai ari Miri ka, Bengkulu ka, uhh Sibu ka, uhh Serikai sampai ari Kuching pun bisi. Terima kasih mayuh mayuh laban ti nya nya kerana pemanah kita penyinu kita uhh ngagai seduai iya. Tentu kita enda datai ari lebih agi ke jauh lah. Lalu ari kami serumah, terima kasih endang kita ulih datai ditu. Taja aku jauh ari aku empu tapi aku rindu ati laban kebuah rindu ati laban nyu kadang kadang bala anak nyu betemu bala bala kitai ke jelan ditu. Cukup nama ne teperansang sereta senang ati jemah itu. Puji Tuhan. Okey. Jadi terima kasih aku tu mega uhh naka meda beri ngagai bala AJK tu aku. Ooh cukup manah aku atur ka ditu. Lebih agi orang ke biak indu enggau lelaki maya kita nyambut kami suba maya kami ngajar indu sebaka. Tu hebat agi kita tu. Jadi terima kasih laban pemanah kita tu tadi. Kita ditu buai ira landik laban tuan rumah ke landik. Nya ari tuan rumah tu tadi latih anak biak nya ke anak biak tu bisi disiplin ba tuan rumah jelan ditu. Terima kasih mayuh mayuh. Okey. Terima kasih mega ngagai bala cek. Cek enggau kru iya. Iya ke udah betumpul rumus. Kai nya mai nya berapa kurang bisi. 500 tentu ke ni. Ha, kai nya nyaman manuk ke kai nya. Jadi terima kasih amat-amat bagi bala serindu laki biak tuai tiga ke lawa upak tu tu tu. Aku enda ulih bala budi kita. Semina Tuhan aja ulih balas budi kita nambah ke rezeki kita uhh kita pun uhh ke ke datai. Ngagai bala ke udah datai tu tadi ke udah bisi meri nulung baka wang ke. Tulung enggau tulang ka. Terima kasih ba mayuh ngagai kita mega laban kita chukup nama nya bisi penyinu ati, bisi pengerindu enggau pangan diri. Nya utai tu tadi mujur amat dikereja kita baka ke uhh nama nya baka ke lemai tu. Lalu ke penting endar tu tadi aku ngari ke pihak lelaki enggau pihak indu. Enti suba utai disebut bala bala isan enggau bala ipa ku tadi secara secara kami sebuat tadi nama nya nyambut kita atau ngatur pengawa enda tu nyentuk ba ati kita kami minta ampun nyusun jari 10 ari ujung kaki ngagai ujung pala. Minta ampun nya disebab sik kekurangan. Lalu ke penudi iya, kitai nemu kitai datai enggau selamat ari pagi tadi kitu ke rumah itu ya. Nyadi pegila laban udah ngirup rumah itu lagi, pegila pulai mesti enggau selamat. Aku mai ninga bisi hal penama ba tengah jalai. Nyadi udah ke deriba kerita enggau motosikal, aaa ati-ati lah ngagai steering. Enggau nama enda betul seka ingat ah. Ingat orang ke bedau di rumah ke ngati kita. Aku enggai ketegal bala anak kawin berita nyuno manah. Kerja aku semua kita selamat pulai. Kemai tu udah selamat pulai. Ke mengila selamat agi. Okey. Nyadi kena aku nyurut ke diri. Aku sekali agi ari ke bala kami reti laki di indu meri selamat gawai ngagai bala kita ke ditu ke taun 2023. Gayu Guru Gerai Damai. Terima kasih. Jadi negoi angkat ya, negoi, negoi agi dia baru. Siti agi utai ka tanya aku ngambi ke penemu bala semua ke bisi datai baka ke lemai tu. Ka tentu lalu bala disebut orang ari tadi sapa bagi seduai tu ke muai ke pangan diri. Nya mai kitai ninga ari apai laki nyebut bala mayuh ke baru ke datai ditu baru nemu. Okey, terima kasih manah amat ka nya nya. Terima kasih DJ. Ninga meri terima kasih ngagai DJ tadi. Lalu mayuh pikir. Terima kasih DJ. Thank you for banyak uh, DJ. Nyadi pengawa tu tadi kira ke 3 bulan udah kami berempu tu. 3 bulan udah enda berasai nya bulan datai bulan 3 semua. Tu datai bulan 6 udah habis bulan 3. Jadi maya kami ke nama nya uhh nanya ku lo tu tadi dudi aku jaku tu tu dulu seduai jaku. Jadi hal isu muai nguna muai kit kitu ke udah disaut seduai. Seduai iya enda kitu enda kin. Enda semua di di nama nya dikasih pemagang. Enti ke nanya an nanya seduai laban lebai tu bisi ti kita semua. Lepas nya udah di didinga kami semua. Ngagai muai tiap tiap. Dia nyamai enggau seduai. Dia meh iya. Okey. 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 Terima kasih lah. Minta okay. Minta ampun enti diatu dah bisi tinggi baru. Terima kasih. Okey, thank you. Okey, uh, terima kasih apai uh, laki enggau jaku nya tadi. Uh, kitai semua nemu uh, temu minggu nya kira ke enda temu kini ke nguai meh seduai tu tadi. Dia endur nyamai seduai ngidup kediri, uh, dia meh alai seduai iya ila. Okey, teruska pengawa kitai ya baka kelama itu aku nyerahka uh, mikrofon tu ngagai uh, partner aku tauka tawing aku baka ke malam tu iya nya uh, LJ Beti. Nyadi kami duai tu ukai tak lebih-lebih genyah-genyah luba-luba. Betul mah. Au amat nya tadi. Tadi enti baka selipar tadi sepiak aja pasuk nya nyamai asai. Baka nya ga uhh kena nya uhh tu rumah kitai tadi tu rumah kami dah bejaku nyadi diatu aku ngangau ke pengari ari tu rumah kitai ditu nya tu rumah Jonathan Jaban datai ke mua meri silka dua. Okey, jadi selamat malam. Selamat malam dan bertemu sekali lagi ba ruai anak menyadi ku ditu tumbuh menua tu. Jadi sebedau aku manjai ke jaku aku, aku dulu nanya nama kitai tu udah makan magang? Udah. Okey, anang malu ti udah makai, makai. Okey, ti udah ngirup, ngirup. Okey, jadi sebedau aku manjai ke jaku aku, dulu aku meri tabi basa lebih agi basa kitai baka ke malam tu iya nya pengantin kitai nyadi raja sehari. Nya basa kitai ke baka malam tu. Iya nya Stalin seduai Ros. Nyadi baka ke lemai tu aku kira ke kedua kali tadi aku malu pengetai kita nyadi lemai tu mega aku kira ke ka ngumpul sereta dua jaku kenang jaku udah didinga aku ke baka ke lemai tu tadi. Nyadi sebedau nya dulu aku meri tabi basa ngagai. Tuai rumah iya ke ngiring sida ari pulau iya ke datai tu nyerang rumah kami ditu tauka malam tu. Dipebasa mega inya Pengulu Philip Anan Talai nya pengulu kami ba Genan ditu. Enggau semua bala tuai rumah Ajek Periusan bisi uhh tuai rumah Ipu tuai rumah bisi sekeda nyela enda peda laban tu mayuh. Aku meda lemai tu chukup mayuh kitai. Nyadi orang ke datai ari Gusik, Kelabat, Sibu, ari Julau, ari ari uhh enda temu ari dini ni alai. Nyadi aku meri besai terima kasih ngagai penatai kita baka ke malam tu. Nyadi baka ke lemai tu kitai semua bela deh ninga jaku ari apai ari wakil apai indu ari apai lelaki. Semua nya udah didinga kitai, udah terang didinga kitai. Nya tadi sapa ke nguai, sapa ke enda nguai nya ke udah temu kita. Nya ni ku ati seduai iya dia anu nyamai. Dia mega seduai pia ko apai orang lelaki tadi. Nyadi awak ka aku tu enda panjai jako uhh kenang baka ke lemai tu. Nyadi ditu aku ka ngalau kitai ba rumah panjai enggau semua bala kitai ke datai baka ke lemai tu. Enti kitai ngirup, ngirup manah-manah au laban kitai sama bela nemu pama kitai aja ngirup tadi bisi kitai segungau ti asai nya mabuk tadi. Tinduk ke kitai enti utai nya bisi nya nah. Enti utai nya nadai, nadai ku enggau iya mega berambi mega kitai pia iya. Nyadi pia mega. Enti sema kita begagai indu lelaki aga diau ditu tadi, anang begagai keluar gin kita. Kita enda nemu neh, iya bisi laki, iya bisi bini. Enti idup sampai keluar gin, kada laki bini ka meda, nya utai ka jaga kitai. Ambi ke nadai penyerut, nadai penanggul, nadai pengachau, kitai ke berami baka ke malam tu. Nya alai sekali aku aku minta tulung sukung kita ba pengawa anak menyadi aku ke malam tu. Tu anak menyadi aku ke nombor enam eh ke nombor lima. Aku tu nombor enam. Jadi iya tu tuai ari aku. Tang sayau meh laban iya enda panjai bulu lalu kitai enda ulih meda keni gaya anak iya ke diatu. Nya alai aku kira ke. Ngarap ke nya tadi aaa iga tu tadi ngingat ke iya tu udah nadai apai aaa berati meh iya kasih meh iya laban nadai ke orang nya endur bepandai ti nadai laki iya. Nyadi ke nya mega nyangka jaku tauka aaa kami tu bisi mayuh enggau bala kita ke datai ke sehari tadi. Kami tu minta ampun beribu ampun, pia mega ka sambut enggau basa kami mega enda chukup. Kami pun minta ampun ngagai semua kita laban ukai ketegal nya tadi kami tu nama tu enda rindu ke kita rindu tang meh. Siti iya kami tu tadi peda kita bisi kurang bisi enda tu ceramah peda kita eh. Maya ke begalu-alu laban kami ditu tadi udah ditinggal penusah ke pin lama ke udah baru ke seminggu tu utai nya udah dibuai ulih nya alai utai tu tadi nya meh mai kami sebuat tu tadi bisi iya agi lembau au jadi semak iya bisi diau peda kita legi anang kita bejaku sida aja anang ngumbai sida oh sanu tu sida di enggai enggau kita bebuti enggau betumu ku kita. Laban nya bala anak, bala menantu, bala ipar iya ke ditinggalka iya nya. Nya alai nya utai tu tadi kira ka aku enggai enda meri sabar ngagai kita, enggai ke kita nya mai utai nya pulai gin meda bala tadi bejenguk ne au enda richah enda semua nyadi utai nya empai tu nya mai laban ati sida okey. Nya utai ke uhh dipinta aku uhh. Nama tu engka minta ampun ngagai semua bala kitai ke lemai tu. Nyadi sebedau aku nyurut kediri enda ke enda aku kira ke laut meri selamat hari gawai ngagai semua bala kitai bisi datai ditu lalu selamat uhh melah pinang ngagai Endu Stalin enggau uhh Stalin enggau Endu Ros ka malam tu. Selamat kitai begulai alai berami meh kitai bekelala meh kitai engka kita tu bisi suku juru kaban belayan kitai ke ditu kini bisi orang julau ditu engka orang ke datai pun bisi ga orang julau jadi berandau meh kitai tu meh kena kitai betemu kena kitai berandau kena kitai nama tu bekelala pangan diri awak ke kitai tadi Ni nemu maya kitai ke betemu jemah ila dini dini endur tu sanu bisi aku betemu bisi aku datai ba rumah kita pia ku kitai jadi kitai mega ulih berandau. Pia mega enggau puji enggau jaku siru kita ke muji JKK bala nembiak aku ditu nya ari sukung nembiak aku ukai ari tuai rumah. Semua utai nya tadi ari atur JKK aku ditu. Nya alai terima kasih enggau puji kita sukung kita. Nya alai enti utai nya bisi bukang bisi mekang sekali aku minta ampun. Terima kasih. Selamat malam. Topik ke nyadi ngagai tu rumah Jonathan ke orang meri jaku seraka dua. Nyadi aku enggau ayo tu tadi ukai ke lebih-lebih genih-genih luba-luba enda bebasa. Peda bala kita kami duai tu bediri degi-degi nunga kita raban menyadi ke kemumuk duduk berbandi. Mengkang kelibang baku bekunchi, bekekah ke buah pinang penguji, bechalik chepik silih bangi. Bisi ga bala indu ditu nyereta bala lelaki nya alai ketegal ke ka ngingatka adat, ngingatka sempekat deka ngingatka semaya, ngingatka tanda nya meh kebuah kitai malam tu mayuh bala kitai ditu baka ke buluh lungan beluh lungan kelapa. Banyak ari lemetak linting lingga, mayuh ari beluh nyaruk arang, banyak ari serak tungkul pisang. Nyadi diatu pengantin kitai udah ke besatu. Dah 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 mayuh meh kitai tu dia tu dah besatu, dah bisi hubungan antara dua. Nyadi enti bisi maya betemu ila betanya ka kitai enti ingat ngelala meda gamal iya. Nyadi malam tu lagi kitai sama bela berandau ke pangan diri ngi nemu bisi serak kita ari tu enggau kami ari Julau nyin enda pia ya. Okey. Lalu diatu pengawa kitai ngambika pengantin kitai tu diberekatka Tuhan hubungan duai bepanjangan bulih anak bulih betelesak ke orang nyadi enggau tu enggau basa aku ngangauka Mister Alec Ngumbang besampika seduai iya lalu aku patut minta semua kitai sama bela bediri. Aku ngangau ke Mister Alec Ngumbang tau nya iya. Minta kita sama-sama berdiri ya. Halo. Selamat mai madik dalam menyadi dalam Jesus Kristus. Jadi semua lalau jaku lalau kita apai indai jaku lalau kita ke aki ini udah disedia magang. Nya semua lebih agi ba rumah udah lalau udah lalau kita. Nyadi pengawa kitai ke dudi tu laban kitai tu orang Kristian. Nyadi nuan nya tadi apai sekali lah. Nyadi aku tu ba Ros nyu uchu aku. Ba uchu. Indai ini nya tadi tunggal dua kali enggau aku. Ini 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 Ros. Nyadi diatu kitai sunyi lah lama ngingat ka Tuhan bisi enggau kitai. Laban kitai pengaga bisi pengelantang penyinu kitai udah lepas lah. Laban tu rumah lama kitai udah nadai kitai ke bebasa ke munyi tu iga nya tadi. Nyadi tu datai pengelantang. Kitai gaga bisi pengerindu, bisi munyi ke utai, bisi bungai kitai ke nyadi buah. Munyi ke utai, buah kitai ngudah bebuah. Nya meh kitai. Nyadi sebedau kitai nusun uhh bacha kitai dulu kitai sama bela merindang iya. Munyi utai nya kitai karaoke lagu nama lagu uhh sida ngalai lagu kitai Iban semua nemu mega neh. Ni ba peda nemu mega. Aku lagi nemu meh karaoke ti meh tapi lagu semaya meh nadai nemu kitai. Bisi ke nemu. Nyadi sebedau kitai ngerami ke lagu semaya kitai ba PT 136. Nadai pangan baka Jesus laban kitai diatu pangan baka Jesus. Jesus aja meh pangan kitai. Semua orang mesti nemu Semua orang mesti nemu Sapa Jesus Semua orang mesti nemu Semua orang mesti nemu Sapa Jesus. Nadai pangan baka Jesus. Pangan meruan nadai. Sama lagu. Lebuh kita semua tusah, Jesus meruan mekar. Yesus tinggal ke kitai. Lebuh sakit merinsa. Ai semua bangsa. Pengantin Stalin Stalin enggau Ros. Semua kitai udah belagu muji Tuhan laban Tuhan ti ngaga kitai nyadi siti nyadi dua siti tubuh. Diatu kitai berengkah sembahyang dalam nama Apai enggau Anak Roh Kudus. Amen. Kitai begempuru ba ruai lemai tu ruai sida Ros tu laban iya deka madah ngagai ke rumah kitai mayuh juluk ati anak dara enggau enggi iya. Enggau ati ti gaga meh iya deka ngemasauka bungai jaku sida ke indu leka ke dulu randau kitai ngambika kitai ulih ninga leka jaku telai sida ti deka besegulai. Saum sejalai kitai ti biak enggau ragak anak ragak. Meri ke ninga leka bungai sampi kitai kitai ti bujang enggau dara enti maya betunang patut ngena jalai terang ngambi ke orang nemu magang kelebih agi kitai sama ba nemu ke mai tu uhh uchu Stalin enggau uchu Ros kitai sama bela nemu tuai rumah enggau apai indai nya meh utai ke patut digaga kitai. Bansa kitai Iban ngambika semua orang nemu seduai tu udah jadi melaki bini enti munyi utai orang bisi ngachau ke indu kitai tau madah nya bisi ga bini nya bisi laki nya anang ngachau iya nya bisi bini nya anang ngachau iya nya ku iya. Semua kita ti bisi ditu bela besampi ngagai Allah Taala minta iya merekat seduai betunda ba Jadi ngambika gerai nyamai senang lantang kitai nyampi seduai tu lebuh ayat seduai seduai begulai semaya tau beringat ka Allah Taala lalu meri puji enggau basa ke Iya. Diatu kitai nyanding bacha ari Bup Kudus. Bacha ari Sun Palos nadai orang dikelosi. Kitai anak Allah Taala ti dikerindu enggau ti dipilih Iya nyadi ke enggi Iya empu. Nya alai kitai enda tau enda ngembuan ati ti sinu, ti nelap, ti baru, ti lemai enggau ati ti liat. Besaut enggau diri sama diri, ampun pangan diri lebuh barang kitai ti bisi salah ngelaban pangan diri, kitai enda tau enda ngampun pangan diri baka Tuhan ti udah ngampun kitai. Lalu ngagai semua tu tambah agi pengerindu ti nanggam seduai tu Stalin enggau Uchu Ros tu awakka pengerindu seduai sampai ba ujung hayat seduai iya. Semua utai tu begempung enggau pangan diri pemaik ti diberi Kristus merintah dalam ati kitai lebat agi. Laban ngagai pemaik nya Allah Taala udah ngasuh kitai begulai nyadi siti tubuh, lalu selalu meri puji pesan Kristus enggau semua pemadas ti meruan dalam ati kitai, ati seduai iya. Tusui sereta ajar pangan diri ngena semua penemu dalam bepantun masmur, manyi enggau lagu kudus. Bepantun ngagai Allah Taala ngena.